Hi, nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Nim no ces twb yog yav yuav tsaus ntuj lawm, yav yuav tsaus ntuj lawm na, ces hnub no peb tus thaij thaij movie rau peb na, tus camera ntawd nws mag nkawj plev ces nws sab ko tau o ces nws mus tsev lawm na. Ces tav su no ces ntshe peb cov nas ej phaj peb yuav mus khawb ntsuag thiab peb mus de nplooj qos ntoo noj. Lub caij no ces peb yuav tau yoo no lawm. Lawv cov no ces lawv tseem tab tom yuav kawm thaij, yuav tsum tau qhia qhia kuv tus vauv thiab nrog rau tus kwv ob tug kom nyob nyob tsis muaj tus camera los peb txhob tis so so thiab no na yom. Ces peb mus na muab. Mus peb mus, mus. No na, tam sim no ces peb mus lawm na yom. Wb mus lawv tsis paub mus ces wb mus ntej. Mus. Wb mus txog nram ko, wb mus qev lawv cov hlau rau yom. Es cov nej txhua tus, cov nej txhua tus nrog wb mus na yom. Lawv tsis paub tuaj li ces wb yuav ua ntej lawm na. Ho, cov phooj ywg txhua tus, peb thaij tos nej muaj coob tus tias cas nej tsis paub tso li os, es peb maj maj saib li os no los peb tej ib yam li kuj tsis tau yog ib nrab xyoo thiab ces nyuam qhuav tag cov mus ua teb ces mus. Tsis rau koj mus tso koj nyob na. Ces koj tsuas nqa lub taub kag. Peb lub tseem yog ib nrab xyoo xwb ces peb sawv daws tseem, tej tus ces tseem muaj muaj tej qhov hauj lwm tej yuav mus na yom. Peb Maiv, koj hais peb lo lus hais tias koj tuaj thaij na es koj nyiam dab tsi, koj xav kom sawv daws txhawb nqa dab tsi na, ua rau no es koj nyob kuv mus muab hlau rau. Hi, nyob zoo nawb, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb tuaj ua neem na, tab sis twb yog thaum tav su no ces peb tus cameraman nws raug nkawj plev ko taw na ces peb mus khawb ntsuag, tsis muaj leej twg thaij peb lawm ces peb yuav mus khawb ntsuag na. Es cov phooj ywg txhua leej txhua tus, txawm tias kuv ua tau neem tsis zoo los nej pab mus txhawb nqa kuv thiab nawb. Nyob hauv kuv lub neej ces kuv ntshaw tshaj yog kuv rau rau siab ua kuv txoj hauj lwm thiab kom kuv ua raws raws li siab xav. Tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws nws yog kuv xav ua kom kuv xav muag khoom na. Ces thov cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej pab txhawb nqa kuv thiab nawb. Nws los twb tuag ne. Cas kuv ruam ruam. Lub tom toj kuv tau rho ne. Tsis tau. Rho. Kuv qev lawv nram no thiab tso. Tsis muaj, tsis muaj hais tias tau ib rab xwb ces peb tseem mus qev rau nram no na. Muaj ib rab xwb ces peb tseem mus qev nram no seb puas tau ib rab los yog ob rab ntxiv. Peb mus nrhiav ntsuag los txog ces peb mam. Lub pas sawv daws lub, nej nyob ntawm ko kuv mus qev seb puas lawv rab hlau na. Lub puas nyob tsev ne? puas nyob tsev lawm, mus qis saib ho puas tau li cas na. Nyob tsev lawv tau. Lawv tau, koj puas tshuav tej rab hlau tes? Peb mus khawb ntsuag ib plag qev ib rab khawb ntsuag. Koj qos no qos ntoo Hmoob los qos ntoo Lais no, du no no. Tsis nyob lawm ces tsis hnov. Saib ib co qos ntug tiag tiag li na. Qos ntoo, chaw cov los puab npua luj tshaj na. Muaj ib co maum nyuj, ob tug maum nyuj loj loj kawg nkaus. Ob tug nuav los mas khawb ntsuag ces ces kuv khawb tus nuav ces hais yooj yim khawb, ces kuv coj mus ib plag kuv mam nqa los koj. Kuv mus ces kuv tus nws tsis muaj hlau no ces coj ob rab no na, coj ob rab no thiab. Ces peb yuav mus khawb, tsis muaj hlau ces coj ob rab no xwb. Tsis tau hlau tau ob tug toom txhob, nuav yog toom txhob los yog txhav txhob ob tug? Ua, leej twg caij tsheb nrov nrov ntej? Puas qab? Qab puas yog? Peb mus pem hauv no na, ntsuag ces peb mus khawb ntawm txhua txhua qhov uas Nkauj Zoo thiab Tsim Nuj, Nkauj Zoo thiab Nkauj Xwb ob tug xwb tiag lauj yom. Peb mus pem no xub tab tshav tshav ntuj kawg nkaus, tsuas yog lam hais tias mus xwb no tsis paub hais tias xyov puas muaj li na. Niam ob tug kuj muab qhov teb ntawm no hlawv tag lawm na yom. Nkauj Zoo Xwb ob tug pheej ob tsi qaib ncuag ne. Tuaj no yuav muab qhov no, wb hais niam lawv ob tug, ob tug muab rau wb es wb yuav cuag me me dib ntawm no, me nyuam tau noj no tab tsis muaj sij hawm tuaj hlawv kiag li. Tsis muaj sij hawm, sij hawm. Yog yog. Es twb tsis laib xav mus txog pem no seb muaj mam ces mam hu rau tij Tsheej hais kom ob niag nce tuaj nce caij tsheb xwb. Tuaj. Tshav tshav, tshav ntuj kawg li ntshe puas muaj ntsuag lawm, tsis muaj dab tsi noj ces peb lam tuaj xwb xyov puas muaj ntsuag lawm los. Kuv tab paub, peb lus Hmoob hais tias txiv mov neem no xwb. Ua cas niam lawv twb muab luaj tag li os. Ab niam, kuv Kuv txiv muab cov xyoob no cov ntsuag no luaj tag, ntshe twb tsis muaj ntsuag. Ib tug no na, khawb tus no, khawb. Peb tuaj txog ntua ces twb pom ib tug ha. Tuaj txog ntua ces twb pom ib tug ces yuav kom tus nas ej siab khawb na ha. Ib pliag mus nrhiav yog tsis muaj ces mam lo lus yog. Tuaj qhuav tuaj txog ncua no ces peb pom ib tug ces peb tus me niam nas ej tseem khawb na. Es koj tsis muab hlau los mas li koj puas yog? Peb tuaj txog ntua ces peb twb pom ib tug lawm ces no na. Cas ib zaug no mas ib yam xwb mas tus siab siab no mas xyov peb puas tau aus nws ib ntsis, yog tsis muaj ces peb mam los aus. Yog, khawb tau ib tug. Los yeeb ces muaj zog khawb ti nkaus hauv paus tus no ib tug loj loj no. Saib. Cas niam tus twb muab khawb li. Tus twg yuav khawb lawm. Hluas mas es kawm los ntawm no me na. Ib zaug no cov ntsuag yuav pom ces pom cov siab xwb hos. Koj twb khawb tau ntag. Muab pov rau hauv kom peb sim nrhiav tim tej no. Koj niam hluas twg? Tos es koj hais tod. Nws muab ntsuag qab ntag. Ib niag no na, niam hluas. Khawb tus no. Ntawm no tsis tau muaj ntsuag qab hauv ko na. Ib zaug no peb tseem tuaj khawb twb pom ntsuag ntsuag li no nws twb ib os. Ib tug hab los los mas. Peb tuaj ces muaj muaj kawg nkaus li ces peb los. Yog zoo nkauj, koj los lub ntsis txhais. Thiab yog koj paub thaum peb tuaj khawb, peb tuaj phoj mas tsis muaj li na. Ib me ntsis mus nrhiav nplooj xes coj los noj ntxuag thiab tsis iab iab hab tuav kua txob ces mus tuav cov qab qab thiaj li tsis iab iab. Es ob niag tsis tuaj a, yog khawb tus no he, khawb ib tug no na. Xyov, ub, cas peb tsis tuaj niam ob tug muab cov nplooj no ua li no tag li cov xyoob no na, tus hauv koj mas. Tes thaj no koj hais dab tsi? Hab pem mus saib pem ntug hav zoov pem muaj hab. Hmo no ces peb hais nyaj nyaj tias peb khawb ntsuag thiab peb mus txog tsev ces peb yuav mus nrhiav nplooj qos ntoo xwb na. Peb nrhiav nplooj qos ntoo thiab peb khawb ntsuag mus nte me ntsis zaub qaub coj los ua hmo xwb na hmo no na. Puas muaj ib tug ntsuag ko? Ib tug no thiab ne. Ub, yog ob tug nkaus no na, ib tug tawm lub ntsej no, ho ib tug pem no thiab. Nws tsis los nag nws tsis tuaj ib yam li, nws tsis los nag nws tsis tuaj, peb muab khawb. Peb khawb tau tej kom li os. Thaum ntawd niam zoo li no cas ib zaug no lawv hais tos niam txiv tuaj muab luj ua nws luj luj los peb xam maj ua nws. Coob yug tau me nyuam coob coob thiab los ze. Kuv ntsia uas lawv mus lov ntsuag lawv muab thaij mas kuv ntsia mas ntuj kuv xav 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 nrog lawv mus khawb. Tiam sis nyob hauv mas, tiam sis kuv ntsia lawv lov lawv ib tug cov loj loj ho zoo zoo nkauj na. Yog ntag. No na, tus ntsuag no mas ntxim qab tiag tiag li os. Nim no koj lov lawm ib tug los? Ib tug no ne, kuv yuav tus no. Ub, kuv twb tsis nco qab pom li no. Ob peb hnub no ntsuag ib tsis muaj neeg tuaj khawb li, ntsuag ho tsam muaj muaj. He, los peb zaum no kuv nrog nej tham lus saum no lawm. No no, tag nrho peb nyob rau ntawm no, peb khawb tas no tshuav Nkauj Xwb ces tham tham khoom ntawd ces Nkauj Xwb tsis tau los. Nyob zoo, nej pom kuv, nco nco nej os, nej puas nco peb os? Muab ib tug ntsuag los seb muab tus zoo nkauj. Wow, tus no mas zoo nkauj tiag tiag na. Niam, ob tug hais tsis nej txhob xav luag thiab na. Ob hnub es mus saib saib ib qho hauv Facebook na, es pom ib nws poj Amelikas es nws muab nws nees cab los rau tsev es nws cia hle, nws cia tsa pob tw rau nws nees nce nws es nws qw nrov nrov aav es xam maj tau yog ntev tsis ntev mas tshee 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 nqos tsis tau mov li os. Zoo xav tias ntshe tus nees qhov ntawd ntshe ti nkaus pem nws hauv siab mas nws tuag kiag li os. Es nws twb qw li ntawd ces twb muab tua xwb ne. Yog ua tias rhiab tsis rhiab. Hais lus no mas. Peb sab sab lawm, Nkauj Xwb tuaj qab ces Nkauj Xwb tseem hluas hluas, Nkauj Xwb nkees, Nkauj Xwb tseem nquag tsis yog Nkauj Xwb nkees. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, tag nrho ntawm no ces yog peb sawv daws. Twb tsis muaj mam yuav cas saib tau. Ib me ntsis peb mus txog tom tsev mam saib. Ces kuv hais lus tuaj nej na. Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua tus na, peb khawb khawb ntsuag tag ces peb los nyob ntawm no, nyob rau tom qab no ces neb pom tias yog tij Tsheej wb ob tug, tag nrho yog tij Tsheej wb ob tug nas ej tshiab na, ob tug nas ej tshiab. Ces ib tug ces yog kuv tus niam, ib tug niam pob cuag na yom, ib tug yog kuv tus niam pob cuag, ho ib tug ces nws yog wb tus nyab, yog kuv tus nyab ho yog nws tus ntxhais no na. Es zoo siab rau nej sawv daws na yom. Ces kuv yuav coj nej mus nug saib ob tug tuaj no ne, ob tug txoj kev xav li cas thiab ob tug ho puas nyiam ib yam li wb ib niam txiv thiab no na yom. Ob tug thiaj txaus siab nrog tuaj nrog koom rau kuv tus thaub wb ua nam thiab no na. Nyob zoo niam hluas Yeej. Ok, nyob zoo, nyob zoo tag nrho peb txhua leej txhua tus. Zoo siab kawg uas kuv tau tuaj koom niam laus Kaj Siab thiab tij laug Tsheej ob tug. Nag hmo peb mus thaij ces peb mob mob los peb thaij keem cov ntuaj yom. Ob tug hais kuv tias kuv puas nyiam hab kuv puas rhuav kuv puas laj yom. Hais kiag tias no yog kuv txoj kev xav txoj kev ntshaw ces kuv tsis paub rhuav. Kuv xav tias yog yus ua tau zoo ces yuav rau rau siab ua kom zoo zoo xwb, tsis rhuav. Txawm tias kuv nyob kuv tim tsev los peb twb mus thaij tas li tab sis mas peb ces thaij coj tso Facebook tej ntawd xwb ho peb ho tsis muaj YouTube na yom. Ces kuv nyiam tshaj plaws, kuv xav tias nej los pom lawm no ces nej ho txhawb nqa niam laus Kaj Siab thiab tij laug Tsheej nkawd tshooj YouTube thiab, kuj ib yam li txhawb nqa kom pom peb mus ntev ntev na yom. Ua tsaug ntau. Me ntxhais, nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Yog kuv tsis paub hais thiab. hais tias koj tuaj no ne? Qhov kuv tuaj no ces kuv yeej nyiam nyiam ua movie thiab. Kuv txoj kev ua movie no ces yam kuv tseem hais lawv kuv yeej xav ua puag thaum yus nyuam qhuav paub saib lawv tej movie na ces yus twb ntshaw ntshaw, ces kuv ntshaw ntshaw kom kuv ua kom tau ib tug zoo zoo thiab kom es nej pab caum caum peb txhua leej txhua tus thiab os. Ces li no ob tug tseem txaj txaj muag li. Ces li no yog ob tug tseem txaj txaj muag li thiab no na. Ces ntawm no ces kuv yuav nug ib yam li hais lo lus zoo nkaus li tsis tshua zoo mloog. Kuv yuav mus nug rau niam hluas Yeeb hais tias nws tuaj no ne nws puas tshuav me nyuam thiab nws puas txhawj txog hauj lwm tim vaj tim tsev thiab nws puas muaj txiv li cas rau nej sawv daws tau mloog na. Koj puas kam qhia? Kam kawg, qhia tau tsis nyab. Hais txog ntawm kuv tus kheej no ces kuv kuj muaj hnub nyoog thiab na yom. Kuv twb yuav txiv tau yog 14 lub xyoo. Wb kuj sib nrauj uas za tuag thaum lub 10 hli lawm. Ho me nyuam ces ob tug me nyuam nrog kuv nyob huv, tus me nyuam ntxhais ces twb muaj 11 xyoos yuav luag muaj 12 xyoo na yom. Ces twb luaj ib yam kuv twb txawj txawj ua noj, txawm kuv nyob tim tsev los kuv quav quav xov tooj ces yeej yog nws ua rau peb noj, ho txawm kuv tuaj ntawm no los nws kuj ua rau tus yau noj, kuj muaj kuv tus dab laug thiab. Ces kuj tshuav lawv peb tug me nyuam uas loj, ob tug loj sib luag dab laug thiab kuv tus me nyuam ntxhais loj, ho tshuav kuv tus tub ntxawg me me. Txawm tias nyob deb deb tim no los kuv yeej txhawj txhawj kawg, tab sis mas vam vam meej thiab muaj muaj xov tooj ces thaum lawv mus kawm ntawv ces yus kuj tsis txhawj, ho thaum lawv los txog tsev los yus kuj hu xov tooj rau tas li. Yus kuj yuav nqaij yuav zaub yuav txhua qhov cia hauv tus cia ces lawv nyob ces tus me nyuam ntxhais twb loj loj txawj txawj ua noj ces lawv puav leej txawj ua noj ces kuj tso siab thiab vim tias muaj xov tooj ces yus yeej hu rau tas li na yom. Xav kawg, kuv tuaj txog ces niam hluas Nkauj Xwb nyuam qhuav tau ib lub YouTube rau kuv hu tias Paj Yeeb Hawj. Es leej twg pom kuv ces pab txhawb nqa kuv thiab, txhawb nqa dej siab rau kuv thiab, es txhawb nqa kom kuv ho mus cuag kuv tus kev npau suav thiab. Thiab kuv xav thov tias thov kom lawv sib sib caum koj es ib hnub tom ntej no seb koj puas tau khwv tau los tu koj cov me tub me nyuam no. Kuv yeej xav li ntawd thiab kuv xav tias kuv txoj kev xav zoo no kuv tuaj ua movie na yom. Kuv muaj lub hom phiaj tias kuv rau rau siab tuaj keeb ob niag es kom kuv rov no mas yom, leej twg los yeej xav ntawd yom. Kuv yog ib tug tib neeg tias kuv yug rau qaib xyoo na yom, ces kuv yeej khwv liaj khwv teb, kuv yug tsiaj txhu coob kawg tab sis nws kuj tsis raws siab xav ces kuv kuj pib los ua lag luam ces kuj koob peb cov niam txiv tub ncauj ces kuv ib leeg kuj yug tau tag nrho lawv sawv daws tab sis mas tej thaum hais tias duyên tas ces ib zaug no ces kuj tshuav peb niam tub na yom. Ces kuv xav kom ib tsoom kwv tij phooj ywg neej tsa txhua leej txhua tus na yom, nej txhawb nqa kuv thiab nej pab mus caum caum kuv tom kuv lub YouTube thiab kom kuv thiaj li muaj peev xwm thiab thiaj li tu tau kuv ob tug me nyuam loj mus tiam neeg os. Ces ua li na, ces ua tsaug rau koj na yom. Ces ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na, ntawm no ces koj yug rau qaib xyoo thiab ntag. Tsis npaj puas yog? Tsis npaj qaib xyoo. Cas hmo ib kuv hnov ib tug hais tias tsis npaj ces nim tsis yog qaib xyoo no ne. Tab kuv mus saib rau qhov twg los lawv yeej tias tsis npaj yog qaib xyoo no no. 93 thiab 2005 yog qaib xyoo. Es koj twb yog qaib xyoo, koj tu qaib nws puas tau li? Ua kuv tu qaib, kuv tu npua vam tshaj plaws li os, thiab kuv tu nyuj, thiab kuv muaj me es thiab kuv tu tsiaj vam tshaj plaws li os, vim tias yus yog ib tug neeg muaj hmoo.